Ko e fakatokanga ʻa Sīsū Kalaisi ki he Māmonga. Kuo lahi e ngaahi fakatokanga mei he folofola ki he kakai ʻa ia kuo nau muimui ki he siasi hala mo taʻemoʻoni. 1 Sione vahe 4 veesi 1. Siʻi ʻofaʻanga, ʻoua te mou tui ki he laumālie fulipē, ka mou sivi pē ʻa e ngaahi laumālie, pe ʻoku mei he ʻOtua ia. He ʻoku tokolahi e kau palōfita loi kuo ʻalu atu ki māmani. 2 Pita vahe 2 veesi 1. Ka naʻe ai foki ha kau palōfita loi ʻi he kakai ʻIsileli, hangē foki ʻe ai ha kau akonaki loi ʻiate kimoutolu, ʻa e faʻahinga te nau fakahū fufū ʻa e ngaahi akonaki hē, ʻa ia ko e meʻa fakaʻauha, ʻo nau fakafisinga ʻa e ʻEiki, naʻa ne fakatau kinautolu, ʻo nau fakatō kiate kinautolu ha fakaʻauha ʻe tuai e kemo ʻo ka fai. ʻI he vitiō ko eni te mau fakahā atu ai e ngaahi fakatokanga ʻa Sīsū Kalaisi ke ʻave ki he Māmonga. ʻUluaki, naʻe tala mai ʻe Sīsū Kalaisi ke tau fakatomala pea tui ki he kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi. Maʻake vahe 1 veesi 15 pea mo Mātiu vahe 4 veesi 17 ʻoku pehē: Kuo kakato hono taimi pea kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, mo fakatomala ʻo tui ki he kosipeli. Ko e hā ʻa e kosipeli? Ko e kosipeli ko e fekau ia ki he fakatomala, pea mo e ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi kuo ne foaki mai maʻatautolu he Tohi Tapu, ʻi he tohi ʻa Mātiu, Maʻake, Luke pea mo Sione. Naʻe tala mai ʻe Sīsū Kalaisi he ʻikai ke tauteaʻi ʻa ʻetau angahala kapau te tau fakatomala mo muimui kiate ia. Ngāue vahe 17 veesi 30 ki he 31. Pea neongo ʻene fakataʻetaʻeʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi kuonga ʻo e tuʻuvale, ka ʻi onopō ni ʻoku ne fekau ki he kakai kotoa pē ʻi he potu kotoa pē ke nau fakatomala. Koeʻuhi, kuo ne kotofa ha ʻaho ʻa ia ʻoku ne teu fakamaau ai ʻa māmani, ʻo ʻauʻau totonu, ʻo fakafai e tangata kuo ne poloʻi, ʻo ne tuku moʻo e kakai kotoa pē ha tuʻunga ʻi heʻenau tui ʻi heʻene fokotuʻu ʻa e tokotaha ko ia mei he pekia. ʻOku houhau ʻaupito ʻa e ʻOtua ki ha tangata ʻoku fai angahala, ka kuo ne hanga ʻo fakamolemoleʻi kitautolu ʻaki e pekia ʻa hono Foha pē taha ko Sīsū Kalaisi, ka tau hao ai. Naʻe ʻomai ʻe Sione vahe 3 veesi 15 ki he 18 kia tautolu e fekau ko eni: Koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻoku tui ke ne maʻu ʻiate ia ʻa e moʻui taʻengata, he naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻoku tui pīkitai kiate ia, kae ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu e moʻui taʻengata. He talaʻehai naʻe fekau ʻe he ʻOtua ʻa e ʻAlo ki māmani ke fakamaau ʻa māmani, ka koeʻuhi ke moʻui ai ʻa māmani ʻiate ia. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate ia, ʻoku ʻikai ke fakamāua ia. Ka ko ia ʻoku ʻikai ke tui, kuo ʻosi fakamāua ia, koeʻuhi kuo ʻikai te ne tui ki he huafa ʻo e ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻuhinga eni kapau te ke tui ki ha tokotaha, kae ʻikai ko Sīsū Kalaisi, pea ʻe te ke mate ʻo taʻengata, pea he ʻikai. Te ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko Sīsū Kalaisi pē ʻoku totonu ke ke tui ki ai. Ua, ko Sīsū Kalaisi pē taha ʻa e fakamaau moʻoni. ʻIa Mātiu vahe 12 naʻe pehē ʻe Sīsū Kalaisi: Pea ʻoku ou tala atu, neongo ko ha foʻi lea papunoa ʻa e kakai, ka te nau fakamatala ki ai ʻi he ʻaho fakamaau. He ko hoʻo ngaahi lea ʻe tautau ki ai hoʻo tonuhia, pea ko hoʻo ngaahi lea ʻe tautau ki ai hoʻo halaia. Pea mo 1 Pita vahe 4 veesi 5. Ko e tohi ʻa Fakahā ʻoku pehē: Pea ʻilonga ʻa ia ne ʻikai ʻiloa hono hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui, ne lī ki he ano afi. Kapau te ke fakatomala pea muimui kia Sīsū, pea ko e palōmesi eni ʻa Sīsū: Ko ia ia te ne ikuna pehē, ʻe ʻai kiate ia ha ngaahi kofi hinehina, pea ʻe ʻikai ʻaupito te u tāmateʻi hono hingoa mei he tohi ʻo e moʻui, pea te u fakamoʻoni hono hingoa ʻi he ʻao ʻo ʻeku Tamai, pea ʻi he ʻao ʻo ʻene kau ʻāngelo. Pea ko e ʻuhinga eni ko Sīsū Kalaisi pē te ne fakamaau, pea ʻoku ʻikai ko ha taha kehe. Ko Sīsū pē taha ʻoku tau muimui ki ai, kapau te ke fie moʻui. Ko ia pē taha e fakamaau moʻoni. Naʻe pehē ʻe Sīsū Kalaisi te ne fakafisingaʻi ha taha ʻa ia ʻoku ne fakafisinga ia kimuʻa ha tangata. ʻA ia naʻa ke sio mei heʻemau vitiō, ʻoku akoʻi ʻe he Māmonga ʻa e faikehekehe kia Sīsū Kalaisi. Fakatātā ʻaki eni, ʻi he Tohi ʻa Molomona ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava ʻoku pehē, he vahe 132, ki he Māmonga te nau mali pē ʻi hēvani, ka ko e lea ʻa Sīsū ʻoku pehē: Ko e taʻe te mou ʻilo ʻa e Tohi Tapu kae ʻumaʻā ʻa e māfimafi ʻa e ʻOtua, he ʻoku ʻikai ha maʻu uaifi, pe ha maʻu husepāniti ʻi he toetuʻu, ka ʻoku nau hangē ko e kau ʻāngelo ʻi he langi. ʻOku fakahā mai ʻe Sīsū Kalaisi ʻa e fakatokanga ko eni ki he Māmonga: Ka ʻilonga ʻa ia te ne fakafisinga au ʻi he ʻao ʻo e kakai, te u fakafisinga foki ʻe au ʻa e tangata ko ia ʻi he ʻao ʻo ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ko hono ʻuhinga eni kapau ʻoku ke Māmonga pea ke tui mo ako ke fehangahangai kia Sīsū Kalaisi, pea ʻe fakafisinga koe ʻe Sīsū ʻi he ʻao ʻo ʻene Tamai, pea ʻe ʻi ai hono tautea ko e mate. Fā, naʻe lea ʻa Sīsū Kalaisi ʻe lahi e kau palōfita loi te nau lohiakiʻi ha tokolahi. Pea ʻe tokolahi ʻa e kau palōfita loi ʻe tupu hake, pea te nau taki hē ʻa e tokolahi. Naʻe tala ʻe Siosefa Sāmita naʻe ʻalu ʻa Sīsū ki ʻAmelika. Ka naʻe tala mai ʻe Sīsū kiate kitautolu ʻe ʻi ai e kau Kalaisi loi mo e kau palōfita loi. Naʻe pehē ʻe Sīsū Kalaisi ʻia Mātiu vahe 24, veesi 23 ki he 24: Pea kapau ʻe toki pehē atu ʻe ha taha, ʻE, ko e Mīsaia ʻoku ʻi heni, pe ʻi hena, ʻoua te mou momoʻi-tui ki ai. Koeʻuhi ʻe tupu hake ha kau Mīsaia loi, mo ha kau palōfita loi, pea ʻe haʻu mo kinautolu ha ngaahi fakaʻilonga lahi, mo e ngaahi meʻa fakaofo, ʻio, ka ne lava, naʻa mo e kakai fili ʻe taki hē ai. Sio ʻia Maʻake vahe 13, veesi 21 ki he 22. Naʻe tala mai kiate kitautolu ʻe he Tohi Tapu ʻa e fēfē hono tesi ʻa e palōfita loi ʻia Teutalōnome vahe 18 veesi 20 ki he 22. Ka ko e palōfita te ne ʻafungi ke fai ha ngaahi lea ʻi hoku hingoa, ʻosi kuo ʻikai te u fekau ke ne leaʻaki, pea te ne lea ʻi he hingoa ʻo ha ngaahi ʻotua kehe, pea ʻe mate ʻa e palōfita ko ia. Pea kapau te ke pehē ʻi ho loto, Te tau ʻilo fēfē ʻa e lea kuo ʻikai folofolaʻaki ʻe Sihova? Ka lea ʻe ha palōfita ʻi he huafa ʻo Sihova, pea ʻoku ʻikai fakahā ʻa e meʻa, pea ʻoku ʻikai ke hoko, ko e meʻa ia ne ʻikai folofolaʻaki ʻe Sihova. Ko e ʻafungi ʻa e palōfita ʻene lea ko ia, ʻoua te ke ilifia kiate ia. Ko hono ʻuhinga leva eni kapau ʻe ʻi ai ha taha te ne tala ha faʻahinga meʻa ʻe hoko he kahaʻu, pea ʻikai ke hoko, pea ʻoku tau ʻilo fakapapau leva ai ko e tokotaha ko ia ko e palōfita loi, pea loi ʻaupito. ʻOku tau ʻilo ko Siosefa Sāmita ʻoku loi, koeʻuhi he ko e palōfita loi. Fakatātā ʻaki eni, ʻi he taʻu 1832 naʻe fekau ʻe Siosefa Sāmita ha tangata naʻe ui ko Noel ki New York pea mo Boston, pea ne pehē ki ai, kapau he ʻikai ke tali ʻe he kolo ʻa e Māmonga, pea te nau ʻauha. Ko ia ai ko New York mo Boston, naʻe ʻikai ke nau tali pea naʻe ʻikai ke fakaʻauha ʻa e kolo. Ko ia ai tau ʻilo ko Siosefa Sāmita naʻe loi. ʻI he Tohi ʻa Molomona ʻia 2 Nīfai vahe 3 veesi 14, naʻe pehē ʻe Siosefa Sāmita, he ʻikai lava ha taha ʻo tāmateʻi ia. Ka ko e moʻoni naʻe maʻu atu kuo mate fanaʻi, pea tau ʻilo ʻoku ne loi he tohi naʻa ne faʻu. Naʻa ne toe tohi foki e meʻa tatau ʻi he Tokāteline pea mo e Ngaahi Fuakava, vahe 127 veesi 2. Naʻe tohi ʻe Siosefa Sāmita ha ngaahi loi lahi heʻene tohi. Fakatātā ʻaki eni, naʻa ne pehē ʻe langa e temipale ʻa e Māmonga ʻi he loto kolo ko Independence ʻi heʻene kei moʻui, ka ʻoku ʻikai ke hoko ia. Tau ʻilo leva ʻoku ne tala meʻa loi mo taʻemoʻoni. ʻI he ʻaho 17 ʻo ʻEpeleli 1838, naʻe pehē ʻe Siosefa Sāmita ko David Patten ʻe te ne fokotuʻu ia ko ha faifekau Māmonga he taʻu hoko mai, ka naʻe ʻikai hoko, koeʻuhi naʻe mate ia kimuʻa he taʻu hoko mai. Tau sio leva kia Siosefa Sāmita kuo ne faʻu ha ngaahi talanoa loi lahi. Ko ia ai tau ʻilo leva ʻoku ʻikai ko ha palōfita ia ʻo ha ʻOtua moʻoni. Kuo fakatokanga mai ʻe Sīsū ke tau fakamamaʻo mei he loi, sio ʻia Mātiu vahe 24. Nima, naʻe pehē ʻe Sīsū Kalaisi kuo pau te ne fakatafoki ʻa e kakai ʻoku ʻikai tui kiate ia. ʻIa Mātiu vahe 7 veesi 21 ki he 23, naʻe pehē ʻe Sīsū Kalaisi, ʻOku ʻikai ko ia pē ʻoku ne lau mai, ʻEiki, ʻEiki, te ne hū ki he puleʻanga ʻo hēvani, ka ko ia ʻoku ne fai ʻa e finangalo ʻo ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ko e tokolahi te nau lea mai ʻi he ʻaho ko ē, ʻo pehē, ʻEiki, ʻEiki, ʻikai ko ho huafa naʻa mau palōfisai ai, pea ko ho huafa naʻa mau kapusi tēvolo ai, pea ko ho huafa naʻa mau feia ai ʻa e ngaahi mana lahi? Pea te u toki vete kiate kinautolu hoku loto, ʻo pehē, Teʻeki te u ʻiloa kimoutolu, ʻalu meiate au, ʻa e kau maumau lao. Ko e toe fakatokanga ʻe taha ʻa Sīsū Kalaisi kuo ʻomai ki he Māmonga, ʻoku ʻilo pē ʻe Sīsū ʻa e kakai ʻoku muimui kiate ia. ʻIa Sione vahe 10 veesi 27, naʻe pehē ʻe Sīsū, Ko ʻete fanga sipi ʻaʻatā ʻoku nau tokanga ki hoto leʻo, pea ʻoku ou ʻilo kinautolu, pea ʻoku nau muimui kiate au, pea ʻoku ou ʻatu kiate kinautolu ʻa e moʻui taʻengata, pea ʻe ʻikai ʻaupito te nau ʻauha ʻo lauikuonga, pea ʻe ʻikai hamusi kinautolu ʻe ha taha mei hoku nima. Ko hono ʻuhinga ʻeni, koeʻuhi ʻoku ke fakakaukau ʻoku ke muimui kia Sīsū, ʻoku ʻikai ʻuhinga ʻoku ke fai ki ai. ʻOku ʻilo ʻe Sīsū Kalaisi ʻa e kakai ʻoku nau muimui kiate ia, pea ko e kakai ia ʻoku muimui kia Sīsū Kalaisi tokotaha pē, pea ʻikai muimui ki ha tokāteline ʻo ha taha, pe ha siasi hala mo taʻemoʻoni hangē ko e Māmonga. ʻI he taimi ʻe foki mai ai ʻa Sīsū, ʻe ʻi ai ha Māmonga te ne talaange kia Sīsū, naʻa nau Māmonga pea nau muimui hono ngaahi ouau mo tui ki ai. Ka ʻe pehē ange ʻe Sīsū Kalaisi kiate kinautolu ke nau ō ki mamaʻo koeʻuhi naʻe ʻikai ke nau fai ha meʻa ʻe taha naʻe fiemaʻu mai ʻe Sīsū Kalaisi ko e moʻoni. ʻOku pehē mai ʻe Sīsū Kalaisi kiate koe ke ke fakamamaʻo mei he siasi loi mo taʻemoʻoni, ko ia ko e Māmonga. Ko Sīsū Kalaisi hotau ʻEiki ʻOtua, naʻa ne ngaohi ʻa hēvani pea mo māmani, pea pehē foki kia koe pea mo au. He ko Sīsū ia ʻi he Tohi Tapu, ʻa ia naʻa ne pekia he kolosi ʻi Kalevale, ʻi Selusalema ke fakamaʻa ai hotau ngaahi angahala. Ko Sīsū ia e tokotaha naʻa ne toetuʻu mei he pekia, ʻosi e ʻaho ʻe tolu. Pea naʻe sio ki ai ʻene kau tisaipale, pea ʻosi ia naʻa ne hāʻele hake ia ki hēvani, ʻo tatali ki he taimi ʻe fekau ai heʻene Tamai ke toe foki mai ki māmani. Ko ia pē ʻa e tokotaha te ne fakamaau ʻa māmani he ʻaho fakamaau lahi. ʻE lau ʻe Sīsū Kalaisi mei he tohi ʻo e moʻui ʻa e ngaahi hingoa ko ia ʻe ʻalu ki hēvani pea mo ia. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke ke toe ʻilo ha meʻa, ka ko e ngaahi fekau ʻa Sīsū Kalaisi he Tohi Tapu. Kuo ʻoatu ʻe Sīsū Kalaisi e ngaahi fakatokanga feʻunga, ko ia ai ʻoku totonu ke ke tafoki mo muimui kiate ia tokotaha pē.